Lupa lupa. Lupa lupa. Lupa lupa lupa. Nyatai kain. Mana anak kala nya mak? Ha? Licin. Nya, tok mana kala tok? Hmm. Ndak menda kena. Aku tilam ahi kain. Nama sepiak nya belakang. Enda cukup nya pandak. Tiga angka ya cukup. Nadai kala sama bihu buka nya agi. Penyibuak nama iya, penyibuak. Meda janggit bedinding. Jan. Au. Ha, nama ha deh? Nya ya, nya ya gila, gila ya gila. Kan usau ku ya mak. Aki tuai. Nya Jesse, nya Jesse masih kecil dulu. Tadika satu, tadika dua. Bangku mayuh bahai deh. Nala kena. Manah color nya. Ngai nya licin. Manah kala tu tapi telicin aku ngai kain licin. Ai licin. Sama kala nya ma tau cuma inya biru ge nya. Ngiga jenih agi sama nya nya dah siti nya putih agi nya. Nya nya. Sama meh kala duai cuma inya bihu ge tu puda ge baka engku ke siti tu. Ok lagi kita meda hasil iya udah nyadi. Sigi nyai ih ke sepiak lagi agi hinti. Sigi enda sama chuhai ai lagi. Wah nemu gaga ko tanchut gaga ko baju lawa iya. Mana nemu deh empu enda landik tunjuk jahi. Proses menjahit ngena jahi ja bejahit. Agi ho lama empu. Ngi kitai meda pemai deh nyadi nya sigi enda kama enda sama kala nya. Belakang lain depan lain. Kain sama kala di ngai. Lama endur tembu panjai. Hai geng, nyadi aku baru dah tembu mandai tadi nyuci kipas. Sebedau mandi aku nyuci kipas. Nyadi diatu aku ka masang kipas ku tu bahu. Masang tau eh. Masang tu tau dulu nama. Ni dulu nah. Tu asai ku dulu. Tu enda betul. Asai ku betul je. Tu ka. Ni ingat. Oh, paruh tu. Ah, eh, kita. Ah. Ni kai si ketu. Kita masuk tu. Ni kini kali yang nah ni ro. Eh. Hmm. Pedih nyuci kipas tu. Pedih pedih. Pedih kenapa napa. Masa yang pedih. Ni eh. Ni. Ya. Itu kita deka masuk ke pelik ya, pelik. Lama kipah ku tu udah. Lama. Gayu kipah ku tu gayu. Dah berapa tahun tu udah. Last last step. Kita mesti betul-betul. Okay, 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 okay. Okay, selesai. Diatu kitai ka ngejah ga okay ngejah. Nguji ngidup iya. Tali tu panjai tarit ke agi. Siti ku ke engka ke tengah agi. Ke tengah agi. Kitu. Okay, kita squeeze. Okay, kita nguji ngidup ke. Kuat. Okay, kuat. Okay, tu baru betul posisi iya. Ngelama tu kalau ngempit ke tisi. Nya baka tu meh gaya bilik tinduk aku geng, enda besai, mit aja serta sederhana. Okay, pengawa ngadu ke kipas tu masang kipas udah tembu. Nyadi ne tuai ke pejait tadi bedau tembu. Iklan manduk mi uchu dulu legi kitai meda baka ni hasil chara tilam iya nya au. Bedau tembu. Melama da. Apu melama nya. Lupai sakit. Tau man iya. Maka ubat lupai. Tek pait. Pait. Yuk ai kan. Cepat. Dak aku. Nya kena kain kau. Bisi telan ah. Bisi. Nya ni ni kena. Kemah ai ngama pala ya ngan. Kena kain punya. Nya dak kami. Nah ngawa. Kita nyadi dutu kita bisi anak kenya. Nya JC nguakai yang lalu ga meligai bahu datai. Ha? Nama nak ingat? Nama nak ingat? Nah, nak bihmit tadi pia. Akai. Kuliah ke badan nya kenya pelekau. Ndai pia apin kita samsi duit tampung. Chara tilam dah tembau. Apu lama amat. Akai tu batuk. Pagi tak dai start tengah hari hari empai meh. 12 setengah. Buka pukul 8 tadi pukul 9. Ah start pukul 9 lempai tembau. Haya ampun maneh cara tilam tu lagi maneh maneh tu. Tak nadai ngan maneh tu. Dah tembau? Dah tembau. Siapa ngempau tu? Laku ah. Sebiak lain. Warna-warna ya. Yang sama dengan kak. Sebiak lain. Yang hipe bahu. Itu bunga cabai itu. Ya, katah mi he. Oh pandai ni tuai tuai. Kita kita ini corak ya. Jahit tangan saja ini. Satu hari dapat satu. Yang agak bahu. Ya, ada jahit kena mesin je jahit. Be cara tilam ini dia lagi. Nei. Tu kakak aku cara tilam tau laku ak puyo ak. Minum apa? Bapak nyamun. Minum apa? Karena bapak nyamun. Ya, dah tembok cara tilam ni tuai nya. Kau apa dah tahu apa? Pukul kap pukul 3 nuai tembok. Tembok nau ya nya. Nangkat nyelok dah kita ya. Betul kita benik berdia naik konten. Bye bye.